Zirveden herkese kucak dolusu selamlar. Su şu anda çivi gibi suyu var. Bayağı bir soğuk. Suyun geldiği yeri size göstereyim. Şuradan geliyor. Suyun geldiği bölgeden sizlere sesleniyorum. Bildiğiniz buz atılmış gibi şu anda. Çivi gibi bir suyu var. Buraya nasıl geliniyor? Altınoluk'a geldiğinizde Altınoluk merkezden buraya yukarı doğru zaten Şahindere Kanyon olarak tabelaları görürsünüz. Yani ana yoldan burası 1,5-2 kilometrelik bir parkuru var. Buraya araçla geldiğinizde bu bölgeyi gezip görebilirsiniz. Balıkesir Altınoluk ilçesi. Bu güzel doğayı görmek için böyle bu bölgeye gelip buraları keşfedebilirsiniz. Geçen sene geldiğimde şu bölgeden, şu gördüğünüz bölgeden aşağıya bir domuz düşmüştü. Bayağı burada bir kokusu falan vardı. Su bayağı bir soğuk ama çok güzel bir suyu var. Gelip bu bölgeyi tatilcilere bu Şahindere Kanyonu'nu tavsiye ederim. Piknik yapmak için aşağıda zaten kanyonun başladığı bölgede piknik yapmak için yerler var. Oraya gelip bu bölgeyi keşfedebilirsiniz. Suyun aktığı yeri size şöyle biraz netleştireyim. Bayağı bir soğuk su akıyor. Piknik yapmaya gelmek için ve Şahindere Kanyonu'nu görmek isteyenlere burayı tavsiye ederim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. Şahindere Kanyonu vlogundan herkese kucak dolusu selamlar. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Arda gene çıktı. Hayır bak.